ech sinn d'Louise. Ech presentéieren haut eise wëlle Bësch hei um Riesenhaff a gläich kënnt nach de Serge. Moien. Gudde Moien. Ech froe mech wat dat heite fir eng Planz kéint sinn. Déi kënnt mer iergendwéi bësse kënneg vir. Se ähnelt och iergendwéi bëssen dem Farn. Kéints du mer eng Kéier genau erklären wat dat fir eng Planz wier? Majo, ganz gären. An du hos och schonn eppes Richteges do gesot. Déi ähnelt net nëmmen dem Farn, mee déi ass och mam Farn Famill. Kuck mol, op Lëtzebuergesch nenne mer déi och nach de Kazeschwanz. Déi gesäit aus wéi esou e Schwanz vun enger Kaz. Dat ass awer de Schachtelhalm. An déi wiisst virun allem op Plaze wou et e bësse méi fiicht ass. A virun allem seet déi eis, do wou mer se haut an de Bëscher virfannen, op deene méi fiichte Plazen, datt hei e ganz ale Bësch ass. A mir wäerte lo gläich e puer vun deenen ale Beem hei begéinen. Kuck mol drüwen. Do ass schonn en Deel ofgestuerwen. An do si richteg vill Spechtelächer. Wëlls de déi bësse méi no kucken? Ok. Mir klammen zwar elo net erop, duerfir kriss de awer elo eng Spektiv, da kanns de mol dorobber kucken. Merci. Gesäis de se? Ja. D'Spechten, déi ginn net nëmme just d'Käferen an déi Beem sichen oder d'Larven, mee wat maachen se nach an de Beem? Näschter. Voilà, hiert Nascht. Si klappen. Klappen an de Bam mat hirem spatze Schniewel an dann buddelen se sou laang, bis se e gutt Nascht hunn. Voilà, ganz genee. An do am Schutz vun deem Stamm kënne si hir Kleng eropzillen. Wat gesi mer dann hei? Flott Champignonen, déi bëssen ausgesi wéi en hallwe Prabbeli. An nach aner Champignonen, zum Beispill do an hei. Jo, ganz genee. Dee Bam hei ass zwar dout, ne, en ass ëmgefall, läit hei um Buedem. Awer en ass e Liewensraum fir vill aner Déieren a Planzen. Eent vu villen Déieren, déi um Doudholz esou wéi um an och am Bëschbuedem liewen, ass d'Kellerassel. All Joers falen zwou bis 5 Tonne Blieder an Äscht op enger Fläch vun 100 Meter op 100 Meter, also engem Hektar, erof. Dëst entsprécht dem Gewiicht vu quasi engem Elefant. Déi gi vun den Asselen, de Reewierm, de Pilzen an de Bakterien zersat. Ee Gléck, well soss kéinte mir guer net méi duerch de Bësch goen. Esou maachen si all neie gudde Buedem, wou nei Planze kënnen drop wuessen. Kuck mol, wat gesäis de duerwen? Déi Kroun duerwen, déi ass scho ganz ofgestuerwen a just hei nach an der Halschent huet de Bam gréng Blieder. Firwat? Majo, ville Beem geet et hautdesdaags net méi gutt, well et déi leschte Joerzéngten net méi genuch reent a virun allem well et och extrem waarm ass am Summer an da ginn déi Beem geschwächt. Zu Lëtzebuerg wielen d'Fierschter Beem aus, déi dann als Biotopbeem geschützt ginn. Dëst si Beem, déi e besonnesche Liewensraum fir aner Liewewiesen ubidden, wéi zum Beispill d'Pilzen. Hei zu Lëtzebuerg ass vill Bësch als Naturschutzgebitt ausgewisen. An der Hallschent dovun, dat ass esou vill wéi 2.000 Fussballfelder, gëtt souguer guer net méi dra geschafft. Oh, dee Bam ass jo risegrouss! So mol Serge, wat mëss du do? Ma ech moosse elo hei wivill CO2 dee Bam hei schonn aus der Loft ageotemt hott. Den CO2 ass jo dat wat mir ausootmen an dat otemt de Bam an. A mat dësem Moossband kann ech dat feststellen. Hëllefs de mer? Ok, gären. Kuck mol obs du déi Säit, voilà, de Meter kritz. Da gi mer bis do derbäi. Kuck, an do steet 3073. Dat sinn 3073 Kilo CO2 huet deen dote Bam schonn aus der Loft absorbéiert. Stëmmt dat, dass de Bësch e grousse Waasserspäicher ass? Jo, ganz genee. De Bësch ka ganz grouss Quantitéite vu Waasser späicheren. Zum Beispill op enger Fläch vun engem Meter op ee Meter kann deen an den éischten 10 Zentimeter bis zu 50 Liter Waasser späicheren, also e grousse Schwamm. An dat anert Waasser, wat an de Bëschbuedem rasickert, kënnt iergendwann eng Kéier raus an da leeft hei eng kleng Baach hei erof. An de Mëtten maan ech mam Thierry eng Kéier weider, an zwar an engem Bësch wou dra geschafft gëtt. Moie Louise. Moien. Moien. Ass der schonn opgefall, wat hei anescht ass am Bësch? Jo, hei si vill méi Nolebeem. Jo, genau. Mir hunn hei amplaz vu Lafbeem hu mer hei lauter Nolebeem. Dëst ass e Bësch mat Douglassen, déi ugeplanzt goufe fir Holz ze produzéieren. Wéi s de hei gesäis, d'Douglas, wann déi da e bësse méi al ass, huet déi eng ganz rau Schuel. Mee wa se elo jonk sinn, ass d'Schuel nach ganz glat. A fir do en Ënnerscheed ze gesinn, dat ass ganz einfach, Du hëls d'Nole vun der Douglas An dann zitts der déi sou of an dann zerreifs der déi sou am Fanger. An dann normalerweis, rich mol eng Kéier. Richt no Orange. Ne, dat richt ganz staark no Orange. An da weess de ëmmer, ah, mir sinn hei bei enger Douglas. Hautdesdaags wëlle mir, dass d'Bëscher aus verschiddene Bamzorte bestinn, fir dass se méi robust géint de Wieder, d'Wiermt an d'Dréchent oder och Parasitte sinn. Den Thierry huet mir erkläert, wéi no an no aner Bamaarten opwuessen a wéi de Fierschter dobäi hëlleft. So mol Thierry, wéi kommen déi Beem heihin? Ma dat ass eng ganz gutt Fro, déi s de hei stells. Well bei all deene Beem ass et natierlech esou, datt mir déi jo net heihinner planze kommen, mee déi komme vum selwen heihinner. Dat hänkt elo e bëssi vum Bam of. Verschidde Beem, déi kommen duerch d'Loft heihinner, mee verschidden aner Beem, esou wéi déi heite schéi kleng Eech, déi hei steet, déi kënnt jo aus der heiter Eechel, déi ka jo net mat der Loft heihinner kommen, ne, well hei hu mer jo néierens eng Eech ronderëm. Dofir, wéi mengs de, kann dann hei eng Eech opwuessen. Ka sinn dass e Villchen oder e Kaweechelchen. Genau, do hu mer ganz gutt Déiercher déi eis hëllefen. Mir hunn zum Beispill d'Kaweechelche wéi s de scho soos oder dëse Vull. Kenns deen heiten? Nee. Dee mat der schéiner bloer Fieder do. Dat ass de Markollef. Mir nennen en och de Bëschpolizist, well dat ass ëmmer deen dee sou haart jäizt. Hee warnt déi aner am Bësch, hei Do kënnt ee bei eis op Besuch. An de de Markollef, dat ass een, deen hëlleft eis ganz, ganz vill, wëll dee geet déi Eechele ronderëm sichen an dee verstoppt déi a verléiert se och heiansdo. An heiansdo, wann en se verstoppt huet, fënnt en se net méi erëm. An do derduerch kann et da sinn, dass eng Eechel op eemol hei vergiess gëtt an aus där Eechel Eng Eech rauskënnt, obwuel guer keng Eech ronderëm ass. Wat ass dann hei geschitt? Ass dee Bam hei gefällt ginn? Ma genau, hei ass e Bam geha ginn. Gesäis de, deen ass nach ganz frësch, ne? D'Holz ass nach ganz hell an du gesäis souguer nach d'Waasser, wat aus de Wuerzele erausdréckt an den Haarz. Déi kommen all mol eraus. Dat heescht, hei ass fir ganz kuerzem ee Bam ëmgeschnidde ginn. Ma wéi mengs kinnt mer da lo den Alter vun deem Bam feststellen? Kënne mer dat dann hei? Jo, eigentlech schonn. Ee misst eigentlech all déi Joresréng zielen. Genau. Wann ee gutt kuckt, da gesäit een hei d'Joresréng. An ee Joresrank, dat sinn ëmmer zwee Réng bäineen. Mir hunn ëmmer een helle Rank, dat ass am Ufank vum Joer, wann d'Holz vum Fréijoer bis Juni wiisst, da ass et bëssi méi hell. An dann Enn des Joer d'Spéitholz, dat ass bëssi méi däischter. An déi zwee zesummen, Dat ass ëmmer ee Joer. A wa mer déi da giffen zielen, da wësse mer dono ganz genau, wéi al de Bam ass. Mee wisou hu mer en da rausgeholl, de Bam? Villäicht well déi jonk kleng Beem ronderëm keng Plaz haten, oder? An wann s de no uewe kucks, eng Kéier uewen an de Krounendaach, gesäis de wat geschitt ass. Duerch de Bam, dee rauskomm ass, ass e grousst Lach am Krounendaach geschitt an do derduerch kënnt Luucht rof. An déi Luucht, déi brauche mer fir hei, wéi am Hannergrond gesäis, schonn all déi jonk Beem, déi hei kommen, verschidden Zorten, well déi brauche Luucht fir ze wuessen. Dann hues de hei schonn d'Ficht, du hues do d'Buch, du, mir hunn och Eechen dran, mir hu vill Vullekiichen dran a sou kréie mer vill méi verschidden Zorten an de Bësch. Ma hei, Louis, gesäis du elo de Bam vu virdrun, deen ëmgeschnidde ginn ass. Dee Bam ass elo Ganz genau gemooss ginn. Dat heescht, mir wësse wéi grouss en ass. Dat ass wichteg fir eis, dass mir wëssen natierlech wéi vill Holz mir genau verkafen. An et ass awer och wichteg, dass mer wëssen, wéi vill Holz hei genau aus deem Bësch rauskomm ass. Well esou wäert ni geschéien, dass mer méi Holz aus dem Bësch raushuele wéi nowiisst, well mer dat kënne ganz genau nokucken. An haut hu mer geléiert, dass et vill verschidden Zorte Bëscher ginn an dass mer och puer bëssen Holz leie loosse mussen, Net nëmme fir eis, awer och fir d'Planzen an d'Déieren. An och d'Bëscher stoe loosse sollen a probéieren se ze schützen. Ma och d'Fléissgewässer, wéi zum Beispill dës kleng Baach, sinn e wichtege Liewensraum fir vill Déieren a Planzen. Dofir entdeckt d'nächst Woch mam Theo d'Episod Eis wëll Flëss. Entdecken, erliewen, erhalen, eist Wëld Lëtzebuerg, eng Aktioun vum Ministère fir Ëmwelt, Klima an nohalteg Entwécklung. Fannt all d'Episoden op rtl Play a wëldlëtzebuerg.lu a weider Informatiounen op ëmwelt.lu.